He's jumping so high! What? Yay. Some air. I'll feel that tonight, yeah. I know, I thought so. 3, I was thinking at least 4. Yeah. Oh no, woman! All right, Chris. Woohoo! Oh, John, sorry.